тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Телемедицина аталанать, ӑшӑ та ҫутӑ пӳлӗмсем. Ҫӗнӗ сиплев ҫуртӗнче ҫӗнӗлле ӗҫлеҫҫӗ. Палӑк умӗнче хӗрлӗ чечек. Шартлама сивве пӑхмасӑр Чӑваш Енре Раҫҫей паттӑрсен кунне палӑртрӗҫ. Урана кӑҫатӑ, алла ҫӑм алсиш тӑхӑнмалла. Чӑваш Енре раштавӑн вунвиҫҫӗмӗшӗччен сивӗ тӑрӗ. Шартлама сивӗ урана кӑҫатӑ, алла ҫӑм алсиш тӑхӑнма хистет. Ҫавӑн пекех хамӑрӑн тимлӗхе ӳстермеллине аса илтерет. Чӑваш Енре раштавӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа хӑрушлӑх шайне сарӑ тӗслӗ тесе палӑртнӑ. Хӗл уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пулса иртнӗ чӑрмавсене правительство ҫуртӗнче эрнесерен иртекен ларура тишкерчӗҫ. Сӑвӑҫсем каланӑ евӗр хӗл кунӗсем хӗр кӑмӑлӗ пекех. Паян шартлама сивӗ пулсан ыран ҫил-тӑвӑл тухать, тепӗр кунне ирӗлтерсе пӑрлӑ ҫулпа уттарма пултарать. Кун пек ҫанталӑкра инкексен шучӗ те шел пулин те ӳсет. Раштавӑн пӗрре вуннӑмӗшӗсенче Чӑваш Енре 40 хутчен хӗрлӗ автан алхаснӑ. Икӗ ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Сӑлтавӗ – сивӗ ҫанталӑкра ӑшӑтмалли хатӗрсемпе асӑрханусӑр усӑ курни, кӑмака хутнӑ чух тимлӗхе ҫухатни. Йывӑҫсем пасарнӑ вӑхӑтра ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсем те шар курнӑ. 53 авари пулнӑ. Вӗсенчен Шупашкарта 20, Муркаш тӑрӑхӗнче 11, Ҫӗрпӳ тата Элӗк округӗсенче тӑватшар, Тӑвайӗнче виҫҫӗ, ытти муниципалитетра пӗрер чӑрмавлӑ лару-тӑру сиксе тухнӑ. Палӑртса хӑвармалла, пурне те вӑхӑтра йӗркене кӗртнӗ. Раштавӑн виҫҫӗ тӑваттӑмӗшӗсенче ҫил-тӑман тата пӑрлӑ ҫул ҫуран ҫӳрекенсене те, тимӗр ут хуҫисене те кӑшт пӑшӑрхантарнӑ. Телее, пысӑк пӑкӑсем пулман. Халӑха кӗсье телефонӗ ҫине ҫырусем ярса массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ тата интернет уҫлӑхӗнче ҫанталӑк пирки асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре раштавӑн вунвиҫҫӗмӗшӗччен сивӗ тӑрӗ. Ӑшӑрах тумланӑр. Анастасия Сидорова, Павел Иритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пеленка, подгузник, чей, кофе тата ытти те. Унсӑр пуҫне санитарипе гигиена хатӗрӗсем. Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗ тата Пӗрле фонд йӗркеленипе Луганск тӑрӑхӗсенчи госпитальсене черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ кайрӗ. Курӑнмалла мар тӑвакан хатӗрсем, апат-ҫимӗҫ, кофе, чей тата ытти те. Машина ҫине япаласем тиеҫҫӗ. Сыватмӑшра кирлӗ хатӗрсен 333 пуххи те кунтах. Хальхинче гуманитари пулӑшӑвне янӑ ҫӗре Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ, Пӗрле фонд, республикӑри мӑсӑльмансен тӗн управленийӗ, Шупашкарти мӑсӑльмансен прихучӗ хутшӑнчӗҫ. Укҫапа та япалапа обязательно ну, пулӑшмалла. Даже вот Всевышнему, ну, Тура кӗлтӑватпӑр, ыйтатпӑр, чтобы ҫак вӑрҫӑ чарӑнчӑр и пирӗн ачисем живы-здоровы темелле. Чӗрӗ сывӑ таврӑнчӑрччӗ. Ҫак пухӑннӑ укҫапа, пуҫтарӑннӑ укҫапа эпир салтаксене эмел илтӗмӗр. Лекарствӑсем, эмелсем илтӗмӗр. Туапсе, Хусан хулисенчи волонтерсем те ҫак ырӑ ӗҫе хутшӑннӑ. Республикӑри катастрофа медицинин центрӗ тонометрсем, эмелсене илсе ҫӳремелли кофр панӑ. Гуманитари пулӑшӑвӗн пӗр пайӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне те ҫитет. Паллах, ачасем те хӑйсен саламӗсене вӗҫтереҫҫӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти вӗренекенсем салтаксене хавхалантармалли ҫырусем ҫырнӑ. Элӗк, Шӑмӑршӑ, Шупашкар тӑрӑхӗсенче, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан хӗрарӑмсемпе кӗмӗл волонтерсем курӑнмалла мар тӑвакан хатӗрсем парса яраҫҫӗ. Алӑксем тӑвакан Геона фабрика 20 тонна топливо брикечӗ хатӗрленӗ. Акконд пӗрлешӳ шыв тытмалли 15 савӑт панӑ. Уйӑх каялла 3 тонна тиев Самара госпитальне ҫитнӗччӗ. Чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вара ҫакӑн евӗр пулӑшу Луганск, Алчевск госпитальсене кайнӑ. Ҫак тиев ку эрнере ентешсем патне ҫитмелле. Алина Сусметова, Милена Алексеева, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Республикӑри ялсенче медицинӑна аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулсеренех муниципалитетсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ойкасси ялӗнче те ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗ хута кайрӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑма Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи законодательсен ассоциацийӗн пайташӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ене ялти сывлӑх сыхлавӗпе тата халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерме килнӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлни Ойкасси, Ҫӗньял, Хӗрлӗҫыр ялӗсенче пурӑнакансемшӗн чӑнласах та пысӑк телей. Ҫакна вӗсем юрӑпа ҫеҫ мар, сӑмахпа та палӑртаҫҫӗ. Малтан сиплев ҫуртӗнче сывлӑха тӗрӗслеттерме йывӑртарах пулнӑ. Урай те питӗ сивӗччӗ, вӑйлӑ ҫил чухне витӗр ҫил тухатчӗ. Капельницӑсем лартнӑ чухне Зоя Николаевна ӑшӑтма хуратчӗ, утиял витсе яратчӗ те, утиял айне ҫав системине ямаллине ӑшӑтма хамӑр ҫине хураттӑмӑрччӗ. Вот ҫавӑн пек сивӗ пулса малтан. Вот. Халь, конечно, сӑмах та ҫитмест каламашкӑн, сӑмах та ҫитмест. Кунран пысӑк савӑнӑҫ ҫук та виҫӗ ялшӑн вӑл. 73 ҫулти Константин Федоров чӗре тухтӑрӗ патӗнче учетра тӑрать. Фельдшерпа акушер пунктне вӑл чӗре мӗнлерех ӗҫленине ҫыртарма килнӗ. Кансӗр пулсан килен. Кансӗр пулать, то давление, то пусть ватӑ ҫын Вот килен кунта, мӗн вӑл совет парать, куна ӗҫмелле унта. Мӗнле режим. Ҫӗнӗ сиплев ҫуртӗнче ҫӗнӗлле ӗҫлеҫҫӗ. Кунта телемедицина аталанать. Пациент сывлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене вырӑнти фельдшер тӳрремӗнех Шупашкар тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшри тухтӑрсемпе тишкерме пултарать. Ҫакна йӗркелеме видеоҫыхӑнупа интернет пулӑшаҫҫӗ. Стоит на учете гипертонической болезнью. В данное время беспокоит учащение пульса. Муниципалитетри тӗп сыватмӑшри тухтӑрсем вара республикӑри сиплев учрежденийӗсенчи ӗҫтешӗсемпе ҫыхӑнӑва тухса канаш-сӗнӳ илме пултараҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче цифра хатӗрӗсемпе ӗҫлессинче Чӑваш Ен малтисен ретӗнче. Ҫапах тӑрӑшмалли те ҫук мар. Ҫак тата ытти енпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи субъекчӗсен патшалӑх влаҫӗн саккун хатӗрлекен органӗсен ассоциацийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Сӑмахран, ялсенче ансӑр специалистсем сахалрах. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе медицина кадрӗсене хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ вӗренӳ программине субординат тапхӑрне тавӑрасшӑн. Ҫавӑн пекех медицина ӗҫченӗсене налук тӳлевӗсенче ҫӑмӑллӑхсем туса парасшӑн. Ялсенче тӑрӑшакан шур халатлӑ ӗҫченсене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерес программӑна ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрма ыйтасшӑн тата ытти те. Ҫак ыйтусене ларӑва хутшӑннисем ҫӗршыв правительствине тата профильлӗ министерствӑсене тишкерме ҫитерӗҫ. Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Раштав уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ ҫӗршыв паттӑрӗсен кунӗ. Шел пулин те, ҫар операцийӗ ҫухатусӑр пулмасть. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ астӑвӑм комплексӗнчи палӑксем умне мирлӗ тӳпешӗн ҫапӑҫса пуҫ хунисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Шартлама сивве пӑхмасӑрах республикӑра пурӑнакансем Ҫӗнтерӳ паркне утрӗҫ. Чӑваш Енре влаҫра тӑрӑшакансемпе тӗрлӗ пӗрлешӳре вӑй хуракансем, вӗрентӳ ҫурчӗсен ӗҫченӗсем, волонтерсемпе ветерансем, пуҫ хунӑ салтаксен юлташӗсемпе тӑванӗсем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса аманнисем паттӑрсене аса илчӗҫ. Раштав уйӑхӗн 9-мӗшӗ Шупашкарти 33-мӗш шкулшӑн уйрӑмах чи пысӑк уяв. Мӗншӗн тесен пӗлӳ ҫурчӗ пӗрремӗш Раҫҫей Геройӗ Николай Смирнов ячӗпе хисепленсе тӑрать. Унта вӗрентекенсем ачасене Тӑван ҫӗршыва юратма, патриот пулма вӗрентеҫҫӗ. Яланах тӗрлӗ-тӗрлӗ викторинӑсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ ӳкерчӗксен конкурсӗсем ирттеретпӗр, тӗрлӗ-тӗрлӗ класс тулашӗнчи мероприятисене хутшӑнатпӑр. Шкулта ҫеҫ мар, тата республикӑра, хулара пулса иртекен мероприятисене те эпир хастар хутшӑнатпӑр. Эпир пӗлсе тӑратпӑр, пирӗн шкул Раҫҫей Геройӗ ятне ячӗпе хисепленсе тӑни вӑл пирӗншӗн ҫав тери пысӑк чыс. Эпир ҫавӑнпа та ҫак енпе питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Палӑк умне хума кашнин аллинче хӗрлӗ чечек. Вӑл салтаксен хӑюлӑхне, ҫирӗплӗхне тата ҫапӑҫу хирӗнче пулса иртнӗ йывӑрлӑхсене сӑнласа парать. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн тӑрӑшнӑ паттӑрсене асра тытасси кашнин тивӗҫӗ. Чунпа та вӑйлӑ Раҫҫей халӑхӗ вутра та ҫунман, шывра та путман. Ҫакна ветерансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗн Раҫҫей халӑхӗ яланах маттур пулнӑ, ҫӗршыва яланах хӳтӗлеме хатӗр пулнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вот пирӗн ҫӗршыва никам та, нимле тӑшман та пока ҫӗнтереймен. Малалла та ҫаплах пулать. Пирӗн ҫӗршывра ҫавӑн пек маттур ҫынсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа пире, пирӗн ҫӗршыва тӑшман нихҫан та тытса илеймест. Салтаксен паттӑрлӑхӗ ҫинчен ҫитӗнекен ӑрӑва каласа памалла, вӗсен мухтавлӑ ӗҫӗсемпе паллаштармалла. Ҫамрӑксем вара ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ятне яланах асра тытӗҫ. Татьяна Матросова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнасси ҫӑмӑлах мар. Чылай документ тултармалла, вырӑнти администраципе килӗшӳ тумалла. Ҫапах та хӑш чухне пӗтӗмпех харама каять. Шупашкар хулинче ҫак чӑрмава пӗтерме прокуратура ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Татьяна Долгован юристпа бухгалтер пӗлӗвӗ пур. Налукпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса пама пултарать. Ҫакна усӑ курсах вӑл ҫынсене пулӑшма хӑйӗн ӗҫне уҫас тенӗ. Анчах та кӗтменлӗх сиксе тухнӑ. Шупашкарта пурӑнакан хӗрарӑм пирӗн пата прокуратурӑна пулӑшу ыйтма килчӗ. Вӑл социаллӑ контрактпа хӑйӗн ӗҫне пуҫарса ярасшӑн пулнӑ. Мускав районӗн администрацийӗ ӑна хирӗҫленӗ, унӑн ыйтӑвне тивӗҫтереймен. Эпир тӗрӗслев йӗркелерӗмӗр, суда иск тӑратрӑмӑр. Суд йышӑнӑвӗпе хӗрарӑма хӑйӗн ӗҫне пуҫарса ирӗк панӑ. Шупашкарти Мускав районӗн администрацийӗ мӗн сӑлтавпа хирӗҫленӗ-ши? Хӗрарӑмӑн маларах ӗҫ вырӑнӗнчен документсем ҫитменни килӗшӳ ҫирӗплетме чӑрмантарнӑ иккен. Кун пирки Мария Долговӑна пӗлтермен. Ҫапах та прокуратурӑра вӑй хуракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене администрацинче тӑрӑшакансем патшалӑх органӗсемпе ҫыхӑнса тупма пултарнӑ. Прокуратура ҫумӗ пулӑшнипех ӗнтӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗнчен вара хӗрарӑм хӑйӗн ӗҫне пуҫарса янӑ. Ҫынсене юридици енӗпе пулӑшу пама унӑн уйрӑм пӳлӗм те пур. Ӑна йӗркелеме патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Соцконтракт был на сумму 350 тысяч рублей, и я приобрела вот ноутбук и мебель. Хӗрарӑм сусӑр ҫынсемшӗн усӑллӑ пуласшӑн. Сывлӑх енчен хавшакскерсене тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ пама хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Вӗсен ыйтӑвӗсене пӑхса тухма шантарчӗ Мария Долгова. Чӑрмава пӑхса тӑмасӑр шутланине пурнӑҫлакан. Татьяна Матросова, Анна Цинтовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна халалласа республикӑра 130 тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Вӗсен йышӗнче «Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки» проект та. Унта 100 000 ытла шкул ачи хутшӑнчӗ. Пуҫару ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван республикӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗплӗнрех паллашма май парать. Телейлӗ ачалӑх, телейлӗ пуласлӑх. Ачалӑхри савӑнӑҫлӑ самантсем ӳссе мӑн ҫын пулсан та яланах асра. Тӑнӑҫлӑх тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, пур енлӗ аталанма майсем туса парасси аслисен тивӗҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗрре кӑна мар палӑртнӑ. Ҫакна тӗпе хурса йӗркелерӗҫ те Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне. Большая страна, большие мечты здесь сбудутся. Ҫапла, ачасен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланмалла. Чылайӑшӗн кӑҫал телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче шутлани чӑна тухрӗ. 130 ытла расна ӗҫ Чӑваш Енре ирттерчӗҫ. Чи анли вара «Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки» республика проекчӗ. Вӑл 100 000 ытла вӗренекене пӗрлештерчӗ. Чи хастар 200 шкул ачи вара Чӑваш Енри паллӑ ҫынсемпе тӗл пулчӗҫ. «Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки» проекта савӑнӑҫлӑ уявра пӗтӗмлетрӗҫ. Унта сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева, ҫӗршыври Федераци Канашӗн сенаторӗ Николай Владимиров та пулчӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче вунӑ ачан ӗҫӗсене палӑртнӑ. Ку шутра Вӑрмар шкулӗнче вӗренекен Маргарита Зобова. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекен пике «Ҫамрӑк эколог» номинацинче ҫӗнтернӗ. Эп хам биологипе экологи, хими юратап. Мӗншӗн тесен экологи кайран хамӑр ачасене памалла пулать. Кашни ҫуркунне эпир скворечник вешать туса пӑхатпӑр, хамӑртан пӗчӗккисене вӗренсе пыратпӑр. «Ырӑ чӗре» номинацинче вара Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турхан шкулӗнчи Дмитрий Кольцов палӑрнӑ. Вӑл республикӑра чи ҫамрӑк волонтер. Кӗсье телефонӗнче лариччен ырӑ ӗҫсем тӑватӑп, палӑртать ҫиччӗмӗш класра вӗренекен. Эпир ку ҫул улма пуҫтартӑмӑр, улма хамӑр улма лартрӑмӑр, кӑлартӑмӑр и ҫав улмине военныйсене патӑмӑр. Эп кун пек награда пулнине пӗлмен те, кун пек наградӑсем кӗтмен. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗпе шӑпӑрлансемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем вӗҫленмеҫҫӗ. Ачасем яланах аслисен тимлӗхӗнче пулмалла. Саркайки вара эпир кунта хӑнара нумай-нумай тӑмастпӑр каятпӑр. Алексей Зотиков, Екатерина Янгалакова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 5000 яхӑн ҫамрӑк артист, 400 шкул тата вунӑ номинаци. Чӑваш Енре «Асам» фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнче йӗркеленӗ уявра пӗлтерчӗҫ. Тӗп парнесене камсем тивӗҫрӗҫ? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Пӗтӗмпех ачалӑхри ӗмӗтрен тата асамлӑхран пуҫланать. Аслисен ачасен туртӑмне вӑхӑтра курма пӗлмелле ҫеҫ. Ҫак шухӑша «Асам» фестиваль пуҫаруҫи, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева палӑртнӑ пулнӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне йӗркелесси малтан шухӑш шайӗнче ҫеҫ пулнӑ пулсан, халӗ вара ун ҫинчен республикӑн пур кӗтесӗнче те пӗлеҫҫӗ. Фестивале 5 пине яхӑн ача хутшӑннӑ. Малтанах вӗсем муниципалитет шайӗнче, кайран вара республика тапхӑрӗнче ӑмӑртнӑ. Ачасемпе театрсем. театрӗсенче тӑрӑшакан режиссерсемпе артистсем те ӗҫленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗн пӗтӗмлетӗвӗнче палӑртрӗҫ. Пысӑк калӑпӑшлӑ чи лайӑх спектакль номинацире Ҫӗрпӳри иккӗмӗш шкул ачисем мала тухрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева вӗсене Мускаври театра кайма сертификат парнелерӗ. Ҫамрӑк артистсем республика ертӳҫин сертификатне те тивӗҫрӗҫ. Унпа музыка оборудованине туянма пулӗ. Фестивале хутшӑнакансен ӑсталӑхне уйрӑммӑн та хакланӑ. Красноармейски тӑрӑхӗнчи Трак шкулӗнче вӗренекен Виктория Никитинӑна тӳресем хӗрача рольне чи лайӑх кӑтартса паракан тесе йышӑннӑ. Вӑл вӗрентекен рольне калӑпланӑ. Кашни роль йывӑр. Ҫӑмӑлли ҫук-ка. Вот. Йывӑр пулнӑ, конечно. Каран уже ҫӑмӑлтарах пулчӗ. Эп ҫӗнтересси шаннӑ, ӗмӗтленнӗ. Пӗчӗк калӑпӑшлӑ чи лайӑх спектакль номинацире Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Пысӑк Упакасси шкулӗ палӑрнӑ. Ҫамрӑк артистсем шкул театрӗ валли костюмсем туянмалли сертификата тивӗҫрӗҫ. Ачасем валли театр тата кино актерӗпе, Раҫҫейӗн халӑх артисчӗпе Дмитрий Певцовпа тӗл пулу та йӗркелӗҫ. Фестивале хутшӑнакан пур ача та, паллах, ҫитӗнсен артист пулмӗ. Ҫапах та сцена ҫинче хӑйсене тытма хӑнӑхни вӗсене малашлӑхра кирлӗ пулатех. Юлия Адюкова, Екатерина Янгалакова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.